I kan kei hi Brigade 4 i ṭayim hmu ka si. Battalion commander ka ṭuan lio a si i Hakha khuachung i duh ṭawng khan ka si lio a si. I kan theih dih bantukin Hakha khualipi khualipi Hakha khualipi nak nak ding caah tiin timhtuahnak bantukin vauruang na vun kan aupi caan tampi ka kan i lawm timi ka vun chim ka duh. I timhtuahnak hi ṭha tein kan ngaih khawh a si ahcun lak khawh lonak a ruang pa hmanh lo timi te ka vun chim ka duh. Zei thil kan tuah paoh siseh, zei rian kan ṭuan paoh siseh, timhtuahnak ṭha te kan ngeih ahcun zei thil paoh he a kal ning te kha a tluang a tlam i a dih dok a dih dong zong kha a dawh timi te kha vun chim chih ka duh. I update ti hin nizan ah nan vun theihmi kha a vun ka hal ṭheumi si lai. I hi hi kong tlawmpal te vun chim chih ka duhmi cu nizan kha kan CDF Hakha rung operation in kan va kah i nazi paruk kan kah kan hram kan thok. Zei ruangah hi kah hram kan kah a ti si ahcun kan theih dih ṭheo tu bantukin khika lei saktalam lei kha damiah ṭaih la hei ti mi thil fir hei ti la vai kha a tam tuk ko. Hihi amah ralhrang he an si ko timi hi kan lung ah kan a um ngai mi ka si. Anmah an si lo si ahcun midang nih cun ti ngaingai kan an mi damiah an ṭaih lai ti hi kan zum lo. Curuangah a zei zei ti a si zongah hika zawn sehpiuzi sehpiuzi i a ummi ralhrang hna he kah le doh an hau timi ti hi kan kan vun i ceih hna i ralbawi vialte siseh kan president kan president hruainak kan vun meeting kan tuah hna i a kan kah hau ko kan ti. Nizan zingka khan kan va kah i an sakhan cu kan va chuh dih ko hna. Sihmanhsehlaw khuachung a si bantukin hngah dih awk a ṭha lo. A thi la a liam hlau ti zong an um timi ka vun chim chih ka duh. Siseh law ka vial kha vun ka vun update khawhmi si tampi ka lawm. E tuzan chim ding ka ka duhmi pakhat te um cu zei si ti si cun Varuang buan le hin kan Hakha khualipi hi lau si tuzan ah timi ka vun chim ka duh. E Varuang hi ka zun tuzan theng theng ti kan lung chung i Hakha kan tei khan cun 100 ah 50 kan tei ka si. I mipi kan lung a ṭhun khan cun a fiang tuk mi ka si. I ral tei timi cu cabuai cung ra kan tei hmasa lo cun khuazei hmanh ra kan tei kho lo. Bantukin tuzan ah hika zawn hmun Varuang Buantul in Hakha tei hna usih timi kha masip ka vun sawm kan duh hna. I a pahnihnak ah kei le ka nau le ka nau le nih hin kan ruah pengmi cu kannih cu mission rianṭuanmi kan ruat peng. Nihin tiang kan kan raldohnak zongah i crusade le camping tuah lawng he thlarau rawl kan ruah a si lo. Ram rianṭuan zong hi thlarau rianṭuan si timi zong hi tampi hi a kan i fian hau ngai tuk ruah mi pakhat si. I zeitindah zeitintiah ti si ahcun kannih cu kan theih dih bantukin mission rian kan ti tikah ahohmanh nih thi ngam in rian an ṭuan bal lo. An ṭuan tuk lem lo. Ka cun kan upa nih a chimmi bantuk khan Hudson Taylor te siseh, Adoniram Judson te siseh, William Carey te ti annih cu an nunnak pek in mission rian a ṭuanmi an si. Atu chan 21st century ahcun mission rian ṭuan tikah thi ngam ngaingai hin cu man ṭuan um ti lo. Natin kannih CDF Hakha ralkap hna nih cun kan ruahmi cu kan biaknak zalonnak ding ca siseh, kan miphun zalonnak ding ca siseh, nun pek te bak in rian kan ṭuanmi kha a si. Hi CDF Hakha zong hi kan thisen aa nehnak hmunhma tampi a um cang. Kan thisen lonnak hmunhma tampi um. Kan lu kan va i phum lo lawng ka si. Hi zei dah ka chim duh cun hika zun ah Israel miphun hin ka tahchunh lengmang kannih Chin miphun hi. Israel miphun hi Egypt ram in an chuah lio ah Pathian nih kan pek hna dingmi, kan kamhmi hna ram ah kal ding in tiin Pathian nih rian bia kamh hna an si. An i tinhnak hmunhma kal ding in. Nain kannih cu Pathian nih a kan pek ciami kan Chinram ti kha a si. Hi kan Chinram a kan pek ciami Chinram chung te ah hin zeitin kanmah nih kan kilven lo asile kanmah nih kan dirkamh a si lo cun aho dah a kan dirkamh lai? Mirang para in zeitin hmanh lai kan miphun caah kan ram caah ral kan tuk piak lai lo. Tuluk para in kan ram caah rian a kan ṭuan piak lai lo, kan ram caah ral a kan tuk piak lai lo. I atu atu ni thengtheng te ah siseh, atu zan thengtheng te ah siseh, nang le kei nih kan ram i a ummi ralhrang hi kan doh hna lo le kan tuk hna lo le kan kah hna lo a si ahcun ahohmanh nih a ral an kan tuk piak lai lo. Cucu a fiang tuk ding a si. Mah ruangah khikhi va doh ding le va kahnak ding caah khin zeidah a herh ti cun tangka kha a si. Hi ramchung lei nih kanmah le kan si khawh tawk tein kan ngeihchunh nunnak kan pek in rian kan ṭuan i kan hnulei in a kan dirkamhtu ding hi mipi an si. Cucu zeitindah mipi le kan ramchung minung zeitindah hmunkhat rian kan ṭuanṭi khawh lai ti si ahcun motor bantuk khi an si. Motor cu patrol aa run lo cu a kal kho lo. Mah ruangah kan nih CDF Hakha zong rian kan ṭuan khawhnak ding caah seh, Hakha kan lak khawhnak ding caah a herhmi cu tangka kha si. Hi tangka a um si le lak khawh si. Tangka a tlawm si le kan theih dih bantukin rianṭuan cu a har. Motor diesel petrol tlawmte lawng kan ṭuan cun caan tawi te lawng a kal bantukin a full in kan rawn ahcun caan saupi a kal kho. Hi kan patrol zeitindah caan saupi kan kal khawhnak ding caah siseh, kan kan i tuk kan i kah kan i Hakha kan va tuk kan va doh tik zong ah siseh, kan hnulei in dong cat lo tein zeitindah caan saupi a kal khawhnak ding caah tiin dirkamhtu herh herh zia kha tuzaan ah vun chim chih ka duhmi si. Cu lawng hmanh si loin ka zun ah ka zun i a kan zohmi varuang a kan zohmi vialte kan ngaihchiah kan chawva vialte siseh, ramchung ramleng siseh, a tlawm a tam kan chim lai lo. Nuhmei nu hmanh nih pia hnih ti a pek i lungthin tak a pekmi ka Pathian nih a cohlan. Bantukin atu zan ah kan ngaihchiah kan kan ngaihchunh te fang 20 30 te zong pe chan u selaw kan lungthin tu kha kan peknak cungah a biapi ngai rua ta tuan ka ka vun ruah chihmi a si. I kan rianṭuannak a tlam a tlin khawhnak ding caah hmailei kan karhlannak ah a tlam a tlin khawhnak ding caah tuzaan ka zu nih ruang a rak kan zohmi vialte kan ngaihchia kan chawva vialte vun tho ve hna usih lungtho tein timi te kha so bun ka bia ka vun donghter selaw tampi ka lawm i caan ka ngaih ṭhan sila ka vun chim ṭhan ti lai pu Mawi na chin ah ca ka vun pek ṭhan. Khuachung lei kongkau hi atu lio cu kan theih dih bantukin kannih khi hmun hnih ah kan ṭhen i Mi pengtlang le Hakha khuachung dah ti lo poah khu cu a phun ahcun liberated area si. Khi a phun ahcun a hmun himnak area kha si. I khika lei khin cun khua a khua lei tete zong khan tlawngkainak kha tampi kan ngei kho hna. Sihmanhsehlaw Hakha khuachung kan vun phak tik i hin security kha a zungzal ti kha zohpiak chih a hau. I na ka halmi ka ṭha tuk nain chimh awk a ṭhami zong um i chim lo awk a ṭhami ti zong ka vun um ca khan ti Si si a si vun kan chim awk thiam a lo ṭha timi lomi kha kha cu a kan vun kan chim duh theithiam hna ko timi u. ka vun chim ka duh. I tonnak cu kan ngei hna. I tonnak cu kan ngei kho dih cang nihin tiang ah i ka chim bantuk kha si. Tungai ka bia bantuk khan ral tuk kan timi le timtuahnak kan timi hi kan ralpi hi cabuai cung ah kan tei hmasat a hau. Kan biuha in kan tei hmasat a hau. Kan biuha zong cu zei si ti si cun zeitluk man biuha va ṭha si law meithal kuan kuan kha a puah hlan tiang lawng kan biuha a ṭha. Meithal kuan kuan kha a puah cang nain zei biuha dah a tlang a cang lai timi kan thei kho lo. Hi cu a fuh dan cun a cang rih lomi si ruang kan thei kho lo. Hi nihin ni zong ah hika zawn i kan timhlamnak kan ti tik ahhin hihi kan i timhlamnak hi meithal kuan kuan khan a puah tik zong ah a rawk lo dingmi biuha kha ngeih kan hau. Hika zawn ah ramleng zong lei siseh cu zeidah ka chim duh cun mah kan biuha le kan i tinhmi kan strategy kan tactics pawl a rawh lonak ding caah khan kan theih atu ka zawn pumoi na na vun chimmi ka si tangka lawng ti ka si ko zei paoh rianṭuan ah khan hi khuachung lei zong ah Hakha khuachung zong siseh kanmah ramchung lei ramchung lei zong seh tonpumnak kan ngei dih cang i bia kan ruah dih bia zong kan i ruah cang a khua lei ti zong tlawn khawh kan tlawn hna i tampi anmah lei zong in timhtuahnak nganpi zong kan ngei an ngei cang timi kha vun chim chih ka duh i ralhrang lei zong ah zei ruangah ticun ral tei timi hi kan ral a sining ka theih a hau. Kan ralpa a sining le minung zah dah ngeih i khuazei dah a ralkap sakhan si maka zun ah mah sakhan ahcun hriam zah dah um ti hna tampi kha hlethlainak tampi kan kan tuah ve. Hi atu hi kan i zuam lio dum kha si. I kan ral sining zong za ah 60 70 cu kan theih cang. I kan theih dih bantukin ram ram khat ala ral ral khat i tuk ahcun intelligence timi kha biapi ngaimi si kan hi zong hi atu hi kanmah zong lei zong in timhlamhnak tampi kan ngei kan tuah lio lingcing kha a si. E tukum cu kan chim ko si ahcun tangka le hihi chawva vialte hi vun tling kho dih selaw kan lung duh ning tein i Hakha hi cu tukum cu luan bak tala si kan duhmi ka si. I Hakha lak hi nipi ru lah Hakha kan lak zongah zei kan ti lai Kawlrampi teinak a si lo an ti tawn mi an ti tawn natein kei ka ruahmi cu Hakha lak ha biapi bikmi si Chinram caah cun. I cozah zung vial zung rian vialte khi Hakha a fonh dih cang tu khi zoh u law kan Chinram chung hin miu nih miu nih miu in pakua kan ngei miu nih in Myone pakua kan ngeih i hi myone chung ah hin rian a ṭuan khawhnak bik cu Hakha khin si. I atu zong cu Hakha cu hei la usih law khuazei dah Chinram caah zei kan ti la a sui ah sungpi khi khuazei dah ṭhil ahcun Kalaymyo a ṭhil ko lai fiangmi cu. Hi ruang hin kanmah Chinram chung hrim hin the government governor vialte he shutdown tuah dih a hau. Mah nu hin totally shutdown kan tuah khawh lawng hin kan ram kan tei lai timi kha si. I ral ral tei timi a ralkap lawng va tei khi kan i ruah ṭheo tawn rua ka ruah. Asinain a sui ah zung pakhat pi shutdown kan tuahmi khi ral tei tak cu a si rua tak keimah keimah pumpak ka ruahmi zong cu si. I a government pi zong khi hrawh hral dih khi a haumi khi si. Mah nih cun chaklei lei myo atu kanmah lei lei hi a fuin an cun Hakha, Falam, Thantlang, Tidim, Tonzang hi Hakha Byuha nih tlaihmi si. Hi cheucheu Byuha nih tlaihmi si. I ma cucu Chinram pi caah kan vun zoh ṭhan ahcun duhṭai hmu umnak a si Hakha hi. Duhṭai hmu umnak a si. Hi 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 duhṭai hmu siseh hika chaklei lei hmiopai lei i ummi Byuha a tlaitu vialte zong hi Hakha kan lak cu a hrawh dih ding khi si. Falam zong a rawk dih lai. I Tidim lei zong an Byuha vialte tlau dih ding khi si. Macun Thantlang te zong khin effective a va tam tuk ding khi si Hakha chung i kan lak khawh kan cun. Hihi zapi zawn i kan theih a hau rua ti ka ruahmi khi si. Atu cu kan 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 ni ni ka cu kan lak hau ka cu kan lak hau an ti nain het kan timi a lu bik cu khuazei dah a ṭhut i khuazei bik khuazei dah a um timi hi kan rak cuan tuan lo tu hin tampi khi ka ruah. I atu cu kan i tinh mi hi a lu bik lawng te an umnak hmunhma a si ruangah ka zun ah zapi dirkamh kan hau timi zong kha vun chim chih ka duh. I atu zan vau ruang rak kan zohmi zong ka zun ah biacah kan duh hna cu kan tungai ka chim bantukin kan i tinhmi hi a hme mi a si lo. Duh ṭaihmu tiang Kawlrampi Namakha an timi Mongyua i khin ṭaihmu um. I kan hi Mongyua na tlaihmi kan si. Mongyua khin ṭaihmu um i second cu khuazei dom cun duh ṭaihmu sa kha thu cu hi hi kan i tinhlamnak ah hin tlamtling taktak tein le a fun an cun a tuzan hrim hi vau ruang buan tul hrim hin duh ṭaihmu kan tei a hau ka zun hrim kan tangka kan bongh dih i tuzan hrimhrim hi ka zun hin vau ruang buan tul hrim hin duh ṭaihmu la biu ha mu kan kan thluk ko na a hau timi ti kha biacah chi kan duh hna siseh tampi ka lawm pamoy. Kei cu timhtuahnak kan ngeihmi hi a fawi dan fiang ko te vun chim ko lo cu tangka a mongh kan tuahmi chung tiang i a tlin khawh lo khi cu mipi sang kan tlaih lo bia si rua ka ruah. Kanmah ralkap in cun kan nan kan theih dih bantukin kuli le awk zong kan ṭha lo. Hi a tlin khawhnak ding caah tiin vaya thing ah va ah te hna le lo va thlawh lawng kha a tlam a tlingmi ka si lo. I mipi cung bak aa hngatmi si mi hi. E va kah top hei ti zong ah cun hei chim zei dah kan i lawh ti si cun tangka zakua kan ngei i arti pum khat a thong khat va si selaw zakua kan ngei i a cawh a cawh awk ṭha lomi cu zeiticun he kan tuah fom lai. Pakhat mah nih cun makhat thong khat a tlin khawh nak ding caah ahodah ṭavuan a ngei, ahodah rian a ngei, how responsibility dah si timi te kha tampi kha kan i ruah a hau. I a mongh kan chiahmi cungah tangka a tlam a tling khawh lo cu mipi sang kan tlaih bak si timi cu hmasa bik ah vun langhter ka duh. Mah nih cun zeidah chim chih ka duh cun ral tei timi hi a fawinak cun ral sining theih a hau. Kan ral sining kan theih cun ral tei a fawi te. Nak. I kan ral tei khawhnak tim timlamnak kha biapi bak. Nizan ti ni nizan i kan va kahmi CPU zung cu kan i timlamnak nikhat chung bak kan i timlam i harsa ta kan i timlam na tein kan kah ta cun na si kan dau lo. Fawinak cun timlamnak nganpi la caan saupi kan lak hnu ah khan cun zei kan ti la kan ral sining kha kan theih cun a fawi ti mi si. Hi Hakha zong he na vun na ka hal duh dan te kha vei si rua te ka rua. A zam zam ding la an zam sual hama ba nge thawhrang kha a vun i tel chih pah mi si. Hi ka chim cia kha ral zam le zam lo cu chim awk ṭha lo, ka chim kho ve lo. Natein kanmah nih a ṭha bik kan i timi cu kan chim tawn lengmang zam hau lo tein rawh ral rawh lo ding tein kan lak lai timi ti hi kanmah kan priority si. Macun kan target zong a si fawn. Cu zei ruangah kan i tim ngam ti si cun ral sining kan theih ruangah kan i tim ngam mi si. Kan ralpah ho si timi kan theih ruang a si. Mah ti cun kan ngamh lomi pa velh ding cu a si kho lo. Hi pa hi ka velh la ti cun a ka tei ding si ko cu a zeitik hmanh ah mah pa kha ka ngir lo, zeitik hmanh ah mah pa kha ka ve ngam lo. Nate atu cu kan tei lai, kan ngamh, hi pa hi kan theih, hi pa hi cu kan paih zong kan tei lai timi kan timi pa lawng do paih le velh kan paih zong kan chuan hna i velh zong kan velh mi nih ha su. Natin hi pa ka tei lo ti theih ko ni ro paih va chuah cu mi hrut bak si. Cun aa theih ko ni ro a tuah mi cu amah hruh si. Natin kan nih cu kan i theih kan sining kanmah sining kan i theih mah cun kan ralpa sining kan theih i hi pa cu kan tei lai hi pa cu paih ka chuah hnu zong ka tek lai timi hi kan zakhat zakhat confidence kan ngeih ruangah kan tuah dingmi ka si rua ka ka vun chim duhmi si tampi ka lawm Pu Mawi. Siseh Pu Mawi ka vun ka lawm tuk na vun kalmi a ṭha tuk hi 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 kanmah zong nih kan rak ruah lengmang mi ka si. Natin dothlennak lu dothlennak timi hi a fui ahcun phun hnih a um. I zeitindah CDC phun khat cu Kawl ka vun chim cun khansa chiat timi ka um cun khan yu chiat um. Dothlennak ni ni tiang kan kal hlan kan kar hlan nak hin khan yu chiat ma kan kal ma khansa chiat ma kan kal timi hi kanmah kanmah zong bia hal kan hau. Cu lawng hmanh si loin kan mipi cung hin dothlennak lungput an ngei taktak ma dothlennak spirit an ngei taktak ma timi zong hi kanmah le kanmah khi bia i hal kan hau. I dothlennak lungthin taktak le lungput taktak kan ngeih ko ahcun an duh ding a si. I vei lakah tu lak i canghngia ti zong cu rak um phung cu a si ve. Kha cu a tampi zong khi vun leh awk hi ka ngei lem lo. Nain a tlangpi vun chim ka duhmi cu tu lak i canghngia ummi pawl kha cu an um pah phung si ve ko timi ti tu khan bia vun let ning law tampi ka lawm. Tuzaan i kan i ceihmi chungah khan a tlangpi zeimawzat aa tel. Mi chungah Pu Mawi nih a vun chim pah lengmang mi kha mi tampi mipi khuaruahnak si. Hakha hi vei ah tangka a chuah hnu lawng maw nan tuk lai? Siloah zeitindah si lai ti bantuk, nan tu taktak lai maw ti bantuk kha kanmah upa zong hin biahalnak tampi an kan tuah lengmang. E tuzaan rak kan zohtu vialte la rak kan zoh lai dingmi zong nih rak i ruat tuah u tiah vei ah hal kan duhmi hna cu Hakha cu kan zuah taktak ko lai maw? Mi khua dang vialte an tuk i ral an tei thluahmah lio ah Hakha khualipi cu vei ah kan zuah ko lai maw? Mi hmai kan khap lai maw? Hawi nih miphun le ram ca nunnak an pek cuahmah lio ah kan khualipi kha a zuah dingmi dirhmun ah kan kan dir lai ti kha cu kan mipi vialte nih bia hal dingmi si. Cu bantuk thinlung put i a ṭhangmi khualipi kan si ding le hmailei i cucu bantuk khualipi kar a hlang dingmi miphun a hruai dingmi khualipi kan si ding hi cu keimah dirhmun tu cun ka siaram lo ngai. I cucaah cun tuzaan zong hi Hakha khualipi hi vei ah zuah ding kan i tim lo ti kha tuzaan ah kan i chimh duhmi hna si. Ralhrang zuah ding kan i tim lo ti kha ka chim duhmi si. Ralhrang vei ah himter ding le ralhrang rawl va pek ding le ralhrang va zuah ding kha Hakha CDF nih zeitik hmanh ah kan muru zong aa tel lo, kan policy zong aa tel lo, kan tlangtar zong ah aa tel hrim lo. Hihi ralhrang thiat ding lawng kha Hakha CDF i kan tlangtar le kan policy hi ralhrang cu kan Hakha khualipi chungin na chuah lo ahcun kan i kah lai hi ti kha chim lengmang mi, rel lengmang mi a si caah cucu vialte cu kan mipi hna sin zongah vun in chimhtak kan duhmi si. Nan tei lai maw tei lo timi kha vai ah question cu si cu ahcun i hi ral hi zei ruang dah kan tei lai lo? Hakha khualipi a tang, Thantlang a tang, Tedim a tang. Zei ruang dah hi ral hi kan tei lai lo? Chinram chung i hmun tampi pei thianh dih si cang cu. A biapi taktak mi khuapi chung luh hnawh pei kan phanh hi. Zei ruang dah hi ral hi kan tei lai lo? Kan miphun vialte nih tangka nan pekmi kha vei ah a liam cia CBC USA nan pek maw? Ka dang in nan pekmi kha kan khualipi buknak ding ca hin vei ah kahnak ding ca hun bung hmenh u. Pathian nih kan an kan chimh lengmang hi ei lo ngaingai in an chia bak hna lai lo. Kan tei fawn lai maka ral kha. Khakha ca khan atu hi tha tein budget zong kan suai dih i 1.7 million kha atu hi budget kan suai mi si. Ma chungah hin hmun thum in kan then i hmun khatnak hi sorry hmun li in kan then i hmun khatnak hi sang le veng chung in Hakha a hlei in Hakha peng le tlang Hakha peng komh chung a ummi mi e sia Zokhua sia vai ah sikhawh chung in maka chung i khua vialte Hakha chung sang ummi vialte kha tangka nan thawh dih lai zei si poah minung pakhat thongkhat a tlawm bik nan thawh lai ti kha biapi ten tutan cu kan cahmi hna si i a tlangpin khuazei hmunhma hmanh ah tutan cu kan Hakha khualipi lak kum a si caah 100% in nan pek khawh lo bik hmanh ah 80% cu nan pek hau. Kum dang ka dang i vui dang ka dang i nan pek kha a poi kan ti lo dohthlennak si nanmah sarem ding si ko seh. Sihmanhsehlaw tukum cu kan Hakha khualipi lak kum a si caah Hakha khualipi inntek a tuan dingmi kan si. Kan ralkap khuazakip a ra dingmi, raltuk a kan bawm dingmi vialte zohkhenh a hau dingmi an si. Kan Hakha khualipi ah minung thong 20 30 an um rih. Caan zeimawzat zohkhenh a hau rihmi kan si caah zei si paoh ah kan khualipi ah hin a tam bik 100% in pek khawh nan i zuam lai ti kha biapi tein tu hi kan ralkap hna zong nih hmeihsat an kan pek pengmi thawng an kan thanh pengmi kanmah kan supporter lei zong i mipi sin i kan chim lengmang mi kha si. Cucu nan pek ahcun hi ral kan tei khawh ko timi kha tuzan zong in chimh kan i duh hna. Hi ralhrang tei khawh lonak ding hi lam lo. Zei ruangah a dikmi a hmaanmi Pathian nih a kan fialmi a hmaanmi kan covo kan biaknak kan nunphung Pathian nih a kan sermi ven ding ah dawkaw hi ral hi kan tuk cu. Uknak va lak sawsawh duh men ah miphun va uk hna ding ah ralhrang le khi Kawl pawl va uk ding ah ka dang peng le tlang va uk ding ah kan i timhmi pakhat hmanh si lo. Hihi kan biaknak kan miphun Pathian nih vawlei pakhat te miphun pakhat te a kan pek ve mi ven ding ah dawkaw Pathian nih a kan pekmi kan rian si cu. I mah kha zei ruang dah kan tei lai lo mipi vialte nan tan ko tung zei ruang ding ral kan tei lai lo ruat men u. Chinram chungah hmun thum te lawng a zici tak a hmun a biapi tak mi hmun thum te lawng tang ko cu. I kan tei khawh lonak a ruang a liam cia hrawnghrang kha mi tampi nih nan char theo tawn. I mah kha kha tuak men lo kan ralkap nunnak an pek sian tuk ning khi te tia kuan in dok ral kan dohter hna cu. Meithal kuan ṭha vei ah vawlei cung i vei motor hmanh nih an phorh khim lomi tinbaw hna an phorhmi a ṭhan ṭhan i an phorhmi dawkaw vawleipi ral an i tuk ah kan ning he te tiah simi AK-47 te hna in khan kan luhter hna. M4 kuan te hna in khan kan luhter hna. Khati khan atu khuapi chung ral tuk awk cu kan ṭha lo. Mah kha te kha tuzaan zong a chimh kan i duhmi hna si. Mah kha kha pakhatnak peng le tlang Hakha peng le tlang chung nan i zuam dih lai ti kha minung pakhat thongkhat a si khawh chung nan i zuam lai. Cun vei ah 100% in a si khawh chung in Hakha CDF ah tukum cu kanmah kum a si caah kanmah caan a si caah nan i zuam lai ti kha biapi tein hmaiset kan pekmi pakhatnak. Cun a pahnihnak ah Hakha peng le tlang khua a dawtu vialte kan khualipi a dawtu vialte minung pakhat ah thongkhat kan i zuam cio lai. Mah zong kha kan chim lengmang mi si. A phoihphoih in a bu bu in a herh ahcun bia kan i ruah te hna lai. Fiang tein kan ral tuknak khi kan i chim hna lai. Tutan cu mipi ral tuknak si ko tu zong a tlang kan au lengmang kan chim lengmang kan rel lengmang nan theih ko. Ralkap hi an i veng men lai te nan ruah lai kan ralhrang hna nih kan ralkap hna nih an va luh hna ni zan ti ni zong ah vei ah sakhan kan thianh tiah kan ti ko kha tu ah B4 kan BC nih mu an theih tuk mi hna khi si an hngalh tuk mi hna khi si zei si hmanh ah cuti kan ti tikah kan duh paoh kan chim lai ti nak si loin innka to hreng khum in zoom in maw zei in maw tha tein kan ngeihmi thilri ral tei kho kan si maw timi bia kan i ruah hna lai Ma cu zong cu minung pakhat ah thongkhat kan thawh dih lai i kan khualipi ah kan Chinlung i a ṭhu cuahmah mi hna khi kan Hakha khualipi a ṭhu tuah hna selaw nan mitthlam suaiter hmanh u. Zeitluk in dah kan Chinram aa dawh lai. Atu kan buaimi petana vialte buaibainak vialte men a tlau dih lai. Thaman tuk tiang kha kan miphunpi nih timhlamhnak kan ngeih piak hna ding si. Cucu pumpak cio in minung pakhat ah thongkhat si khawh chung in thawh ding zong kha tu hi lam kan on cuahmah lio si. Cun a pathumnak ah biaknak in vun chim chap ka duh. Biaknak zong tu ah ca kan pek thluahmah, ca pek ding in kan i timhtuah cuahmah lio si. Pakhat te vun telh tak ka duh mah kong he pehtlai hin a vun saupa vun ka theithiam te u law. Zei ruang ah dah biaknak in kan timhtuah kan ti siah cun mi zeimaw nih hi dohthlennak ding caah hin vei ah cheuhra cheukhat pek ding si lo e thawhlawm pek ding si lo e cu pek ding kha pek ding si lo timi kha a chimmi hi kan tam cu kan tam ti lo zeimawzat kan um theo rih cun zeimawzat cu kan lung hna zong a kan tuai rih ruat hmanh u pakhat te vun chim ta ka duhmi Holy Land kan timi atu i Israel rampi Holy Land timi an rak movement an rak thawk lio ah hin an biaknak an miphun ning in dawkaw an rak thawk i Holy Land timi min an rak sak i Holy Land atu i biatak tein an rak i zuam cu ka hei chim duhmi cu Holy Land timi hi kan thian caah kan ṭhat ca timi khi si lo kan biaknak Pathian nih hi ram te hi a thiangmi hmunhma kan pekmi kan ven hau ti khi dawk a si cu ya kan Chinram chung kan khualipi hi kan Hakha kan Chinram pi hi Holy Land kan ti kho lai lo ma cucu kan i timh lo cucu bantuk kan ser lo i cu bantuk khuaruahnak in kan kal lo a si ahcun nihin ni ah kan biaknak kan nunphung a rawk cuahmah mi hihi siyungyi hmenh i biaknak kan pale nih Holy Land biaknak vei ah vei hmenh i kan thawkpi u law siyungyi hmenh i kan thawkpi u law ti ka duh ngai cucu bantukin kan biaknak kan zapi kan tan ahcun hi ral tei lo nak ding lam lo phundang chim ahcun CBC USA Khrihfabu a za leng ummi thong nga cio thawh diu Hakha pengtlang i a ummi peng vialte nih a hme he ngan he thong nga cio thawh diu. Hakha khualipi a daw cio mi thong khat cio thong men hi ral kan tei lo nak ding lam lo. Cucu a fiang tuk mi te khi si. Kan ralkap hna nih nunnak a thong thong an pek an sian ready an um dih ko tu. Thong hnih thong thum i thawh ding ready an si dih ko. Tahchunhnak ah a puak mi vai ah cuai 20 cuai 30 hna khi tor in sar usih mah ti lawng dok kan i duh ko cu nunnak an pek sian dih ko cu. Zei ruang dah hi ral kan tei lai lo ruat men u. Kan tei lo nak ding lam pakhat men ka thei lo. Kai vai ah ti kan pek le pek lo kha a biapi si tu zan ah hin. Cucaah cun kan biaknak zong i tho usih. Kan khualipi caan si cang hi. Holy Land timi kan ram sal caan a si hi. Cucu te zong cu ka hin biaknak hi hruaitu upa vialte hna sin zong ah ka hin ca kan vun in pek hna lai. Cun a herh le kan i tong lai. Ral tei khawhnak ding ca kan i timhtuahnak zong vei ah khi video tete kan chiahmi clip tete kan chiahmi zong piah khawh le hmuhsak khawh kan i zuam hna lai. Hi mah te zong kha biaknak lei zong in hika hmun ah vun chim chap ka duhmi si. A donghnak ah pakhat vun chim ka duhmi cu fundraising kan tuah lai. A si khawh chung in fundraising a phunphun zong kan tuah lai. Lucky draw zong kan tuah lai. Hmun tampi in a phunphun kan tuah lai. Cucaah cun hi kan dohthlennak kan ral khualipi tei ding hi atu lio Hakha khualipi kan tei a si ahcun kan ralkap a dang zong nih kan chiat Thantlang tei bantuk zong si chih, Tedim tei bantuk zong si chih, Tonzang va tei bantuk zong si chih, tuzan ah an kan chimh cang. Cucaah cun maka kha atu tan hi kan miphun pin tho tuah usalaw hi ral tei lonak ding lam lo timi kha Pathian nih a kan ṭanpi, kan miphun vialte nih a ṭha tein nan ṭanpi. Kan dohthlennak a hmaanmi dohthlennak si te vawleipi nih a kan ṭanpi mi kan si caah hi ral hi kan tei khawh ko. Cucu phunli te cu kan zapi tein lungtho tein hlan lio kan ṭan bantuk kan ṭan ahcun hi ral hi kan tei ko lai timi te zong kha kan pu Mawi ka bia vei ah a vun hlei luat deuh sual maw ma cucu cu vun pe ta ka duh mi si tampi ka lo. Ka zum mun in biacah kan duh hna ti biacah kan duh hna um cu zei si si cun kum thong hnih kum 20 le kum nga hi kan bah Chinram chungah ral a dih a donghnak an um kum siseh law kum thong hnih kum 20 le kum ruk hin cun kanmah Chin miphun lawngte le kanmah Chin government te nih a dirhmi le a hruaimi ram ah kalṭi ding in ti i timhtuah hna usih timi kha vun chim chih ka duh. Hi hi a donghnak bik hi zeidah khua a dei lai ti a muih khun caan te khi kan phak khi a si. Hi ping a ceu deng ti cang, pingvar ceu kan phan deng ti cang, khua a dei deng ti cang. Hi caan chung te hin kan ngaihchiah kan chawva in tong ṭi hna usih law i bawm cio hna usih timi te kha vun chim chih ka duh. Cu lawng hmanh si lo ka zun ah a hlei khun in kanmah Hakha peng chung siseh, Hakha khuachung ummi siseh, macun pengtlang vialte zong siseh, kanmah le kan ti khawh cawk cio tein tong ṭi hna usih, dir ṭi hna usih. Hi ral lianpi hi kan tei hrimhrim a hau. Kan tei lo a si ahcun kan techin kan fapar chan tiangin a tuar ṭhan ding le a tem ṭhan ding kan si zungzal timi ti kha vun chim chih ka duh. I a hlei khun in ka zun ah pengtlang dang zong nih tampi cu kan rak i fiang ṭheo ko lai. Ralhrang hna ukhruainak tangah a ṭhanglianmi kan si hna kan rak si hna tikah kan theih dih bantukin khuakhat ah minung pali panga te an rak ra i khua bawi sin an tlung. An duhmi ar an tlaih, an duhmi an i tuah dih, an kan bengh, kan chuih pah. An meithal le an thilri hmanh i put huam loin dawkaw kanmah minu Kachin miphun Chin miphun lila quota an rak kan sui he an rak kan hrem mi hna kut in khan luat khawhnak ding caah tiin nihin ni ah pau dothlennak sung zongah kan kan vun ṭuannak a si. Hi ka zun zongah hi bantuk quota sui siseh a dang ralhrang hna khuakhan lairelnak tangin luat in ramthar ah kal in kalṭi dingin ka zun ah ka vun in sawm chih hna. Sisehlaw atu donghnak bik ah biacah kan duh hna cu kan thi le kan tei le nun kan sungh le thi thih ka ti tikah phun hnih um. Kan nunnak zong kan thi kho i kan hmailei anakat kan ti cu kawl cu ti cun future kan ti le cu mah zong kha a thi dih ding ka si. Hi kan ram kha mui ṭhan ti ding si ruang kan ti. Hika zong hmun tein hmunkhat tiah kalṭi hna usih law hihi ralhruangpi hi namṭi hna usih timi te chim ka bia ka donghter selaw tampi ka lawm Pu Mawi.